Oy ninapuing sibul naning arayat kantang Kapampangan Rod Baluyot Ketiking Canada. Sibul naning arayat amponing dayat malat tarin na kay kitlip-lipat. Sabihan mo kang tatang puriking katwangan kabukas mo may kaya puneman. Malago kang atse aniyang misan na beni lalabas ko king tete may nakit kong aduang pulong seksi ing metong kareti nawiyam mabalakat magtindayang tinabaking palengke. Malago kong atse limasan king dagat tarenggamat buri mong pasipas king bundok arayat kasami mo ayat se biro ko ite uling ing lugod ko ke kaling minyam ukaki ing kana kong number 1 tiktak yaking kanyaman igiling iyar ko babot lalam ing kakong number 2 tiktak yaking kayo mo makahapis lip niya ng sweldo ko. Malago kong atse ing kana kong number 3 at sukadri parating makabikini kapitangan bengi kasami mo atse biro ko ite uling ing lugod ko ke kaing minyam pukaki. O malago kong atse masanting kong lalaki bagay katang aduang miyayabe yang miniskirt mong malan makabakits na kuman yung lambaleta na mipatbatan. Malago kong atse timbat pinampun tala keka ko ipi at ing matas abulan keka iputong ke kasami mo atse biro ko ite uling ing lugod ko keka ing minyam pukaki ing lugod kong dalise meri paningalte. Oy nila po yung tutiki plasdan kanya manimbiyag ng plasdan sa giwala rin asan nung matingala tuki kang magpasiyal ka na ako ing plasdan alpen mo ba mong akit yung biye kalolo pamdamdaman king munting dampaning kubo at nung masalaying bulan lumakad katang magpasyal lalamdaret ang tanaman dalit katang kapalsintan kulungan toretang batis ketang ang gustong mabilis kanita ko isitsi itang sinta kong malinis kumusta ko abe san ka ba nang galing Who's your companion sa iyong pagdating, oh beautiful lady? Mel sinta ko keka, pwede ba tayo diyan? O earlier manayin eka mama ko king plasdan, sinta kong likuran. Iti sumawak ang pamangan at miyaliliwang pamasanan. At nung ingredor singke katamong inuman, narekang bagya katawan.
tutong manyaman imbil keteken plasdan. Oo, manyaman po yung templasdan. Sa giwa na ringasan, ang inyang iderang mula, balilamlam lang. Nung abayan me pang manyaman na serpesa emperador, uy, kanyama na po. Rat balit uwing ikong talasoy. At nung masalaying bulan, lumakad katang magpasyan, lalamda retang tanaman, dalit katang kapalsintan, kulungan turitang batis, kerang gustang mabilis. At kanita ko isit-sit, idang sinta kong malinis. Kumusta ko, abe? San ka ba nang galing? Who's your companion sa iyong pagdating? Oh, beautiful lady, Melsinta ko ekat, pwede ba tayo diyan? O ernihet manay, pwede ba tayo diyan? O ernihet manay. Or kita po, ing plasdan.